Muy buenas a todos. Ok, again, aquí les vamos a presentar un video tutorial unboxing de efectos especiales básicos. Aquí hay un efecto muy especial que es básico, que es el de la bomba. Esto es una bomba. Bueno, yo solo la pico aquí a la mesa, aquí, y va a sonar. Miren, es el de la bomba, el de ¡pau! A ver. ¡Ting! ¡Pum! Ese sonido básico. Después el de los rayos, cracha, cracha, que le pico y ¡brush, brush! Después tengo el de cuando alguien se golpea así, ok. Y el otro es el de las risas. Y ahora vamos a hacer un mix. Primero era el de la bomba. Ahora el del rayo. A ver, comenzamos. Vamos a hacer el mix. El de bomba, pum, rayo. El de... ¿Cómo se llamaba? ¿Cómo se llamaba? El de la gente riéndose. Y el de la gente cuando alguien se da un golpe. Oye. Pero vamos a hacer un mix. Bomba, pum, rayo, bomba. Corte.